Switi kon na ini na programa disi fu na ministerie fu Ini Sei Afersi, pe info e kon na yu fa yu mus tyari yusrefi tapu na dei fu na stem, sobun tapu 25 mei di e kon de. Tapu 25 mei wi e sorgu dati wi alamala san o go na stembus, san o go stem sobun, wi e hori wi na den rai nanga instructie san wi kisi fu hori wi, sodati sani waka na a juiste fasi. Te yu o go stem, dan na pikin finga fu yu den o krin en nanga alcohol. Bakadati yu e kisi wan pisi duku, èn yu e figi na finga, yu e drei en. Èn te yu drei na finga, na finga disi den e gi en wan kloru, den e kari en na verkiezingsinkt. Efu a sori dati furu inkt de tumsi na a pikin finga san den poti na inkt, dan yu kan figi en puru nanga wan zakdoek. Èn leki lasti wan kriboiwan, dan yu klari fu teki yu stembiljet, èn so yu e go du yu tori.